Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kachepatedunji aphan BJP party penta ticket piponsi prekjam constituency along pen BJP party ticket kelongdun abangphu bangphi atum aphan BJP Mandal Committee lapen BJP aphan kekroi arat atum pen kangthum karni lapen archopon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency penta Karbi Anglong Autonomous Council kilik along BJP asong pen Amri constituency apharman kilik karjapdunji Diufing Maslai aphan BJP Amri Mandal Committee atum pen karchopon. Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ilitum ning kehang ateng pen pini arni Amri ahavar aphan itum khei phli rudak, Karbi. মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আমাৰ অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, লগতে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ অসম প্ৰদেশ সভাপতি মাননীয় ভৱেশ কলিতা ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলং নেতা তথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ chief executive member doctor Tuliram ৰংহাং আৰু আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ সভাপতি ৰদীপ ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু সকলো ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নেতৃবৃন্দসকলক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ যে আজি ইমান ৰাইজৰ মানে আশা মতে যে ইয়াত আমৰি সমষ্টিত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ এজন দলীয় প্ৰাৰ্থী হিচাপে মোক দলীয় প্ৰাৰ্থী প্ৰদান কৰিছে আৰু আশা কৰিছোঁ আৰু মোৰ কনফিডেণ্ট আছে, বিশ্বাস আছে, আমাৰ আমৰিৰ ৰাইজে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীক মানে বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰাব আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিত আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত মানে ইতিহাস ৰচনা কৰিব বুলি মই কনফিডেণ্ট আছে, কাৰণ 26টা সমষ্টিয়ে জয়যুক্ত কৰিব ভাৰতীয় জনতা। Amri pen Pira Tane report, KAT News. Socheng constituency BJP arat atum penta BJP party ticket kelong abangphu Hetsing Rongphar aphan Hamren arongsopi along BJP Socheng Mandal Committee atum pen kangthum karni lapen archopon. Bharatiya Janata Party non labangso Karbi Anglong Autonomous Council kilik along neliphansi dak long number phli Socheng havar along bangso anghoi chepate aphan neliphansi Bharatiya Janata Party Assam Pradesh pen neliphansi ticket nangpiponlo, lasi aphrangsi nelitum nongnam kachethang phluk dak Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan kero pajirponlo lapen Bharatiya Janata Party Assam Pradesh amaiphu Bhabesh Kalita ji aphan tame alangphan ta choroponlo lapen ilitum ning kachingthenei mate kachinghonnei mate Karbi Anglong arat aning kedoknei ilitum dak Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan tame neli ning aklong pen suri suri akardom pajirponlo lapen ilitum MP Horen Sing Bey alangliphan tame ning aklong akero pajirponlo lapen kejutsi dak ilitum 20 nong Baithalangso MLA Sir Rupsing Teron aphan tame neli arnam angno hirjume hangsi suri suri ning kangsam akardom pajirlo. Lasi ahoklo Bharatiya Janata Party abangke nelitum labangso party abangke lake aphrangsi abangke longri, laso pensi ilitum party lapensi aphi abangsi methang lason a party a principle do, lasi laso atengsi nelitum dak neliphan same labangso kilik along Bharatiya Janata Party atum mane nelitum voter atum jongsi neliphan nangvaiponlo pote neli tame dak keklempon ning abangke dolo je ilitum ahokpet rong rup along abang non kenangsot mate ilitum kadokave nanglitum ta chini je dak kejun alang lapen tovar lapen me lahei helo. Athe lahei jongsi chetang pachetang-et theklo pote kadokave mane kesung keboi arat atum same aning sami pusi neli mathapon, lasi lahei kapachunponji aphansi neli matha lapen ahok ilitum Karbi Anglong abangke toklang anta kapaphi do. Halaso abang tame ilitum non ove kimi nanglitum kadokave ta ilitum ardi pipon nangji je kacharli jongsi ave pulote ilitum ko-an ma kapaphrang nangji abang paphrang ante, athe ilitum min ajat le punoi lo abang thekvek nangji, lasi halahei along tame neli jongsi rat atum an nangvailo pulote halahei tame neli klempiponpo pusi nang kadokave angno chechakponlo, lasi. Lasonsi East Karbi Anglong along ta lakha ingkoi ra hini Sarupathar constituency pen ta BJP party pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kachepatedunji abangpi Sangpi Kadom Terangpi aphan BJP Sarupathar Mandal asahem Sangti Hidi along Sarupathar BJP Mandal Committee pen ke-ongdung arat atum Sangpi Kadom Terangpi aphan arjupon. Kadom Terangpi pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Kadom Terangpi pahai nang ma? Kadom Terangpi pahai nang ma? Lakha 16 Nomati constituency angkang along ta BJP party pen ticket kelong abangphu Ritesh Enghi aphan ta Nomati constituency Mandal Committee pen chenglok Nomati arat atum pen Parokwa entry tax gate along an inghong damsi Ritesh Enghi aphan kangthum karni lapen arjupon. ভাই ককাই হিচাপে, নিজৰ গাঁৱৰ ল'ৰা হিচাপে, নিজৰ সমষ্টিৰ ল'ৰা হিচাপে, নিজৰ বন্ধু হিচাপে আপোনালোকে সদায় পাব বুলি মই আপোনালোকক Ritesh Enghi zindabad! Ritesh Enghi zindabad! আমাৰ বিজেপি দলৰ কাৰণে পবিত্ৰ দিন। আজি সকলো ইয়াত সমষ্টি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ নিৰ্বাচন ঘোষণা কৰাৰ পিছত আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি সকলো সমষ্টিৰ টিকেট দিয়া হৈছে। আজি মোকো যেনেকা সাধাৰণ ৰাইজ, নমাটি ৰাইজে মৰম কৰি আশীৰ্বাদ কৰি আজি এই টিকেটটো পোৱা হৈছে আৰু নিশ্চয় ইয়াত আহিবলগীয়া দিনত ৰাইজৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আমাৰ এই সমষ্টিটো কেনেকা আমি শিক্ষাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি স্বাস্থ্যৰ কেন্দ্ৰবিলাক যেনেকা উন্নয়ন কৰিবৰ কাৰণে আমি সকলো আজি আলাপ আলোচনা কৰিছোঁ আৰু আহিবলগীয়া দিনত আমি নমিনেশ্যন ফাইল শেষ হোৱাৰ পিছত আমি বিতংভাৱে আমি আলোচনা কৰিম আৰু সকলো আমাৰ দলৰ কাৰ্যকৰ্তা, মণ্ডল প্ৰেচিডেণ্ট, ছেক্ৰেটাৰীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিভিন্ন মৰ্চা আছে, পৃষ্ঠা প্ৰমুখসকল আছে, বিভিন্ন গাঁও গাঁৱত যোৱা হৈছে, কিছুমান গাঁৱৰবিলাক সমস্যা আছে, আমি এই সমস্যাবিলাক পাৰপক্ষত আমি যিমান সোনকালে আমি সমাধান কৰিবৰ আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। আজি আমাক যেনেকা ৰাজ্যিকৰ পৰা, জিলাৰ পৰা দলৰ কিছুমান নীতি নিয়ম আদৰ্শ আছে, এই আদৰ্শৰ আমি মানি চলি যাম আৰু নিশ্চয়ভাৱে আমি নমাটি সমষ্টি এবাৰ আমি বিপুল ভোটে আমাৰ জয় হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ আৰু সকলো আশাবাদী। Lakha 15 Mahamaya constituency apharman BJP party pen ticket kelongdun abangphu Lunsing Teron aphan ta Mahamaya BJP Mandal Committee lapen Mahamaya along kedo pharo pharo arat armu atum aning karong chipisi chengmuri pongsi pen ingthum arnisi arjupon niti. নিৰ্বাচন হৈছিলে, সেই নিৰ্বাচনৰ সময়ত মই পলিটিকেলি একেবাৰে নতুন আছিলে। সেই সময়তো আজি মণ্ডল কমিটি নেতৃত্বত লৈ, হয়নে নহয়? আজি কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ আঁচনিয়ে কওক, ৰাজ্য চৰকাৰৰ আঁচনিয়ে কওক, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আঁচনিয়ে কওক, আমি কিন্তু কেম্পেইন কৰিবলৈ পুনৰ মানে টিকেট পাইছোঁ। লগতে আমাৰ বিধায়ক দৰ্শন সিংদেৱক ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু কাৰ্যকৰ্তাক ধন্যবাদ দিছোঁ। পুনৰবাৰ যাতে আমি এই মহামায়া ৰাইজক সেৱা কৰিবলৈ যিটো সুযোগ দিছে আৰু দলে মোক যিটো প্ৰাৰ্থিত্ব দিছে, মই আশাবাদী। কাৰণ 5 বছৰৰ কাৰ্যকালত আমি বহুত কাম কৰিছোঁ। ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বত আমি বহুত কাম কৰিছোঁ আৰু আমি 26টা সমষ্টি এইবাৰ পৰা জিকি আহিম, এইটো আমাৰ লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্য আছে আৰু সেইটো মতে আমি কাম কৰি যাম। সেইটো জিকাৰটো খাটাং। Lasonsi Phuloni constituency along ta BJP party pen ticket kelongdun abangphu Kangbura Killing aphan ta hem rongrang along rat atum ning arong pen arjopon. Kaprek rapet pen, kedo rapet pen, kepachunji aphansi ning arong. Lagete MAC mate aphi alangli itum phone ya. Candidate MLA পাইছোঁৱে। ৰাইজে যিটো নেকি মোক সহায় কৰিছে, সেইমতে টিকেটটো লাভ কৰিলে। লাভ কৰাৰ পিছত মই যিমানখিনি পাৰোঁ ৰাইজৰ কাৰণে কাম কৰিম। মোৰ জীৱনটো ৰাইজৰ কাৰণে দান দিয়া নিচিনাহে মই চিন্তা কৰি আছোঁ। এতিয়া বিজেপি চৰকাৰে হেৰি যুৱ প্ৰজন্মৰ কাৰণে বহুত আশা ৰেঙনি বাট কৰিছে। আমাৰ পুৰণি সমষ্টিৰ বিষয়ে কি ক'ব? প্ৰয়োজনীয় বিষয় হিচাপে মই কাম যিমানখিনি ডেভেলপমেণ্ট আছে গোটেইখিনি মই মানে ৰাইজৰ আমাৰ কলিগছৰ লগত আলোচনা কৰি সেইমতেহে মই কাম কৰিম আৰু সিহঁতৰ উপদেশত আমি যিখিনি কৰিব লাগে সেইখিনি আমি কাম কৰিম। আপুনি আশা কৰিছে নেকি জিকাটো নিশ্চিত বুলি? মইতো পূৰা আশা, জিকাটো নিশ্চিত। বিজেপি জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! বিজেপি জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! গাঁওবুঢ়া কিলিং জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! গাঁওবুঢ়া কিলিং জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! Phuloni pen Biren Goala report, KAT News.